El ruido en el ático. Nunca imaginé que algo tan pequeño como mudarme a una casa antigua pudiera cambiar tanto mi vida. Pero aquí estaba, sola, en una vieja casa en las afueras del pueblo. Siempre me había gustado la idea de vivir en un lugar tranquilo. Pero desde el primer día, algo me inquietaba. El ático. Era imposible no notarlo. Una puerta gastada en el último piso que llevaba un candado oxidado, como si fuera un lugar del que se intentaba ocultar algo. Una noche, mientras estaba sentada en el sofá leyendo, escuché un sonido proveniente del piso superior. Era suave, casi imperceptible al principio. Pensé que era el viento golpeando las ventanas, pero luego lo escuché otra vez. Un rasguño, como si algo estuviera arrastrándose lentamente por el suelo del ático. Mi respiración se hizo más pesada. A esas horas, la casa estaba completamente en silencio, excepto por ese extraño sonido. Intenté ignorarlo, pero volvió a sonar, más fuerte esta vez. El crujir de la madera bajo peso ligero. ¿Un animal? No, estaba segura de que no era eso. Decidí que debía investigar. Subí las escaleras con el corazón en la garganta. Cada peldaño resonaba como si estuviera haciendo ruido para advertirme de lo que estaba por descubrir. Cuando llegué a la puerta del ático, el aire era denso, cargado de polvo y algo más, algo que no podía identificar. La puerta estaba ligeramente abierta. Pensé que podría ser el viento, pero no podía explicarme por qué estaba entreabierta si nadie había subido allí. No me importó mucho. Empujé la puerta, y la luz de mi linterna iluminó una habitación completamente vacía, salvo por algunas cajas viejas y un par de muebles cubiertos con sábanas. Pero algo no estaba bien. Una sombra en la esquina más alejada del ático llamó mi atención. Era una figura, alta y delgada, que no encajaba con nada de lo que había visto antes. Mi cuerpo se paralizó. No podía quitarle los ojos de encima, pero al mismo tiempo, no quería mirar. Sentía que si lo hacía, algo terrible sucedería. Fue cuando parpadeé un par de veces, y la figura ya no estaba. Me sentí tonta, como si mi mente estuviera jugando conmigo. Pero entonces, lo escuché otra vez. El rasguño, y esta vez, estaba justo detrás de mí. No me atreví a girarme. Sentí el aire en mi cuello, como si algo estuviera justo a mi lado, respirando conmigo. Corrí escaleras abajo sin mirar atrás. Cerré la puerta del ático, con todas mis fuerzas, y me encerré en mi habitación, sin atreverme a moverme. La casa estaba de nuevo en silencio, pero el sonido del rasguño seguía, más cerca de lo que me habría gustado, como si estuviera justo fuera de mi puerta.